Tervitus! Mina olen Timo Porval, digiagentuurist Lavii ja minu kõrval on selles videos Kairo. Kairo, millega sa tegeled? Millega ma tegelen? Ja millest me rääkima täna hakkame? Täna hakkame rääkima Google Adsist ja minu taust ja lühikokkuvõte, et mul on digiturunduse entusiast, Google Ads guru, kasvuhäkker uhked nimed ja väikest viisi ettevõtja. Ja minu teekond digiturundusse sai alguse pea 12 aastat tagasi, kui üks tootmisettevõtte juht ühel päeval tuli minu juurde, ütles Kaira, tead, et seda, mida sa tulid siia tegema, et tegelikult seda ei ole vaja. Aga meil on siin selline põnev asi nagu Google. Google AdWords oli siis selle nimi aastaid tagasi. 12 aastat tagasi. Just. Ja ma mõtlesin, et Google tundub nagu selline väga uhke teema ja pikalt ei mõelnud, ütlesin, jah, see mind huvitab ja muidugi ma võtan selle challenge vastu. Ja nüüd 12 aastat hiljem, ma arvan, ma olen väga tänulik esiteks selle ettevõtte juhile, kes tuli minu juurde nagu ikka elus juhuslikult täiesti teemavälise pakkumisega ja ma olen õnnelik, ma sellest kiinni arvasin, sest sellest on saanud minu elukutse, minu väljund, minu selline entusiasmiga ja pigem nagu hobi, mida ma olen teinud siis viimaste 12 aastat. Kas sa ise tegid endale selle Google Adsi selgeks või kus see 12 aastat tagasi, ma ise mäletan, kui me 10 aastat tagasi tegema hakkasime, ega väga palju sellised materjali ei olnud, mina lugesin Perry Marshallit, et kus sina oma need teadmised alguses üldse omandasid? Midagi õnneks ikkagi Google'i poolt oli ka tol ajal juba toodetud, mingid materjali, mingid õppikeskkonnad, ma arvan, olid ka isegi ikkagi olemas ja googeldasin. Ja alustasin õpinguid. Ise internetist hakkasin otsima, lugema, et kuidas seda Google Adsi siis tegema peaks ja mis võimalused on. Väga palju materjali polnud, koolitusi ka ei olnud. Mis mu suur eelis oli tol korral, oli see, et ettevõttel oli olemas juba mingi esmane konto ja juba toimiv kahes riigis reklaamide ülesehitus juba. Ja kõige parema koolituse saingi kohe sealt, et esimesel päeval kontodesse ise hands-on sisseminek ja sealt õpitud ja katsetamised. Eks siis videovaatele ka Google Ads on väga hea viis, kus kohas siis tuua tegelikult inimesi oma veebilehele. Selles mõttes, et kui sul ühel hetkel veebileht on valmis, sul on branding läbimõeldud, selline samm ongi see, et kus kohas siis lõpuks need inimesed tulevad ja Google Ads on siis selles mõttes, ma saan aru, kõige kiirem viis tegelikult alustamiseks on. Et võibolla sa üldse räägidki sellest, et miks see Google Ads sobib, miks see sulle nii palju meeldib ja siis läheme sealt juba edasi igasuguste vigade ja nüantside juurde. Võibolla kuulajatel on huvitav teada natuke taustinformatsioonist ka, et tänasel päeval Google otsingumootor omab üle 90% turust kogu maailmas. Ja see on nagu üks suurimaid juba plusse või selliseid otsustamise koha mõtteid, et millest ma peaksin alustama, miks mitte siis Google Adsist, kuna tegelikult on väga suur turg. Ja keskmine inimene teeb 3-4 päringut otsingumootoris iga päev, mis siis hetkel statistikas on 65 000 päringut sekundis Google poolt. Et need mahud on väga suured. Ja väga huvitav fakt on ka see, et tegelikult 15% nendest päringutest on kogu aeg uued. Et inimesed otsivad kogu aeg uut moodi informatsiooni ja kuidas nad otsivad, ajast trendid ka muutuvad kogu aeg. Sest kui me mõtleme sinu või minu käitumismustri peale paljudel teistel ongi, siis see, kui ma tegelikult hakkan mingit ostu sooritama, siis ma ju kõigevalt hakkangi googeldama, hakkan mingit infot otsima ja siis kui sa seal oma reklaamidega väljas oled on, siis see on tegelikult väga hea koht. Ja teiseks Google omab ka teatavasti YouTube'i ja YouTube on maailmas teisel kohal otsingumootorit rankingus või edetabelis ja Google'i Adsi kaudu saab ka väga edukalt teha YouTube'i reklaame ja sinna sihtida reklaami. Ja miks ettevõtja, väike ettevõtja, suur ettevõtja peaks mõtlema Google Adsi poole ja sa mainisid enne ka, et see on väga kiire viis tegelikult oma kodulehe liikluse suurendamine ja sinna väga relevantset liiklus saama, kui seda Google Adsi õigesti teha. Et just jah, et tuua need õiged ostusooviga inimesed.